Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan pemancing selokan bro. Oke, hari ini saya biasa bro memancing lagi. Ini lagi mempersiapkan alat-alatnya bro. Ini ada tulisannya pemancing selokan. Dan buat teman-teman semua, saya ucapkan terima kasih banyak yang sudah membantu, dan saya doakan semoga selalu diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki, dan sukses selalu bro. Amin. Oke, untuk mata kail saya menggunakan yang ukuran 0,5 dan senar ukuran 0,8 0,08 pakai pelampung bro. Ini mata kailnya bro, pelampungnya bro. Oh iya, saya mau mancing di Sungai Wates bro, Desa Karangnangka. Semoga ada strike bro. Oke, peralatan sudah siap bro. Langsung saja, seperti apa keseruan mancing saya hari ini. Ikuti terus bro, mantap. Air bro, mantap. Tadi sempat nyantol. View water bro. Alhamdulillah.
Oke bro, saya pindah ke selokan bro, selokan kecil. Ih, alhamdulillah bro, ada nilemnya bro, asik. Kecil banget bro, mungil. Kita rilis lagi bro, kasihan. View langsung bro, asik bro. Wader lanjut bro. Ih, gede bro. Coba lagi bro. Wih, kencang bro. Waduh, kena perutnya bro. Nih, kena perutnya bro. Wih, wader bro, jatuh. Ini bro, wader. Yuh, nilem bro, wader hijau. Nilem lagi bro, alhamdulillah bro. Sayang lagi gerimis bro. Oke bro, karena cuacanya lagi hujan, kondisi hujan bro, mancingnya saya akhiri dulu bro. Dan alhamdulillah nggak boncos bro, alhamdulillah bro. Oke, buat teman-teman semua yang sudah bergabung, saya ucapkan terima kasih. Sampai jumpa besok lagi bro. Mohon maaf untuk video kali ini. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.